Deh, ka tampek si Dina je lah den lai, ah, panek den. Ma si Dina, agaknyo di rumah ko yah. Na! Dina! Na! Manga kau? Manga? Ailah. Lagi manga kau, Na? Den habis cuci kolor. Ya Allah. Cuci kolor abang kau? Yo. Ka tampek Tek Ijuh tu, Pek, paruik den lapa. Manga? Makan nasi goreng. Nasi goreng emang micik. Ina baa gai doh, salah itu palamak ari kau mah. Hengak ya. Pitih den ado tu. Pitih den ado, padahal nasi goreng ciek 20 ribu nyo, Nak. Iyo. Alah. Yo, rancak makan samo kau, Nak. Kau balanjo. Iyolah, jan elok ni dek saurang. Tek Jos! Jos! Ado kalian? Nasi goreng. Bara di kalian? 2.000, 2.000 juo. 2.000 duo. Iyo. Tunggu lo deh, Tek buekan lo. Jan lamo-lamo nah, Tek. Tu buek nasi goreng tu. Ronta-ronta. Buek nasi goreng tu lamo di kalian mah. Kalian capek. Harus dibanyak-banyakan micin ko supayo lamak. Deh, solah micin deh lamak ko. Ko nasi goreng kalian, ah. Lamak nasi goreng Tek yo. Lah iyo, dek kau nyo, dek pada pareh, dek kau mah. Baa tu buek ko, Tek, bia mak kau buek suruah, ha. Ndak, kau disuruah lah dek mak kau manggaleh lah mak kau ko. Mak nah, mak nak. Bara tu, Tek? 5.000 kanyang. Ha, kah. Cocok ka siko deh. Ha, jadi, Tek. Yo, Tek. Yo. Si, Tek. Yop. Anak-anak kini kalau nak pakai micin, ndak gai lamak deh masakan awak kalau nak harus pakai micin tu deh. Raso lah dek kalian masakan micin den tadi tu. Ndak batambuah-tambuah kalian bisuak tu ka siko. Den caliak dalam sahari ko nak ka siko lo kalian yo. Pelah tampek si Anggun wak lai. Yo, Anggun tu. Yo, pelah, Tek. Gun, malah, Gun. Malah lah manganak dek kau, Jak. Ih, dek alamak heboh-heboh ko. Anak den tu ndak salasai jo kalian doh. Kalian ndak tahu karajo doh. Eh, elok lah, Mak. Awak lah karajo iko. Iyo, awak karajo lah tadi. Nyapu rumah, nyuci piring. Ndak, ndak karajo ko doh. WL karajo lah, pi, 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 sinan lah. Anak Mak salah tu, Mak. Awak salah, nak. Pulang, pulang lah, pulang. Tinggal. Ado lah, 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 doh. Mak, dah kengkin tu nyo, Mak. Ado, ado. Tanyo, Mak. Pailah kau, bisuak ndak ado lagi kau lanjo doh. Pulang, Gun. Tunggu deh, Mak. Capek kau pulang, Gun. Kalau lamo kau pulang, den kuncian pintu. Ah, cang panjang ai lah. Panjang lah. Cang, cang panjang, sia pendek, inyo manjadi. Samo, samo. Deh, deh, itu tu. Jadi kan samo lah, liak lah, liak. Ah, bia deh, bia deh, lai. Cang, cang panjang, sia panjang, inyo manjadi. Ah, ah. Ah. Saituang sampai 50 lah, 50. 50, capek-capek lah, ado limo lambek nak alo doh, apolah. 50. Kama ko? Kama si Dina tu mah, yo. Kadang-kadang malu kan bikin baliak di siko ko. Takajuik tadi kau, bala. Apo ka mandak jauah bana, payah den mancari mah. Untuang batangga jantuang den di kau. Labai nama, cari Dina lah, Pak. Wah. Tunggu siko lah, Gun. Jantuang den masih berdebar-debar, Gun. Lalai no, mah, lah, Dina lo. Astagfirullahaladzim, Anggun! Astagfirullahaladzim, Anggun! Manga kau di situ? Mando sampai ado-ado je. Aku nggak pandai Dina gitu, nah. Dina gitu, aku gitu-gitu, nah. Mando-manduang je. Masuk kesurupan kau, beko baa. Alah, Mak Gon, sasangok den karajo ko, Gon. Kau nanya. Ayo, tak ketemu, Mak. Ya, ya, Pak. Sakik jantuang, kan. Bantu urang ka balahian, Pak. Kuat, eh, kok. Duduak sinan dulu, Gon. Sasangok den, Gon. Jantuang ni rasa batangga. Den mancari kalian panek lah ko mah. Ih, ado dong, ado dong kumpul sakitu langsung. Dek aku ko. Kau. Aku. Gon, balik, Gon, Gon. Dek aku nah. Allah, Dina, dek a, Dina. Dek a kalian ko. Pia, Dina. Aduh, tadi siang. Nah, makan micin. Micin? Iya. Ketek kade itu. Iya. Iyo, batu tu santai di timba lo. Tahan, dan Tek, Tek, atau anak-anak yang baduo tadi tu, abih makan nasi goreng, kecek, tu kawan-kawan. Tunggu, tunggu lu, ah. Ah, cubo deh koko ka muncuang, eh. Yo, capeklah, pailah, Tek, nah. Yo, pacik gua. Yo, capek, Tek. Ma, ma, ma. Itu, tu, tu. Ai, ko. Tak tahu dah, Tek. Padahal aden buek nasi goreng sabungkuih, aden agiah micin nyo. Eh, banyak tu, Mas, Tek. Allah, pasti lah Kak Giko, Tek. Apo agiah ko, capek lah, Tek. Suan nyo lah iko, li saparo suan ka inyo, Gon. Kah. Tagaknyo lah, lua. Ai, kan cegak langsuang kan? Iyo, baa tu? Iko ko ndak dek gara makanan nasi goreng micin tadi doh ko. Dek anu ko, dek lapa tu mah. Oh, lapa. Lapa bana aku tu iyo gara-gara.